Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационный биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Бүгүн төрөөбүт тыл онно сурук-бичик күнэ, онно дьүөрэлээн тыыннаах тыл диэн үөрэнээччилэргэ кэпсээни ааҕыыга күрэхтэһии буолла. Ленскэй Пеледуй хайысханан Умнас кыһыҥҥы айан суолугар транспорт уйугун үрдэттилэр. Майатааҕы баһаары утары судаарыстыбаннай сулууспа үлэһиттэрэ олохтоох дьаһалта өйдөтүү, сэрэтии үлэтин, профилактическай рейдэлэри быыстала суох ыытар. Өрөспүүбүлүкэ Ил Дархана Айсен Николаев төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүнэн Саха сирин олохтоохторун эҕэрдэлээтэ. Саха бастакы лингвист учуонайа, сырдатааччыта Семен Новгородов төрөөбүт күнүгэр анаан бэлиэтэнэр бырааһынньык биһиги духуобунай сыаннаспыт утума салҕанарын, норуоппут култуурата ураты баайын кэрэһэлиирин бэлиэтээтэ. Дойду президенэ Владимир Путин ыйааҕынан Арассыыйаҕа тыл эгэлгэтин өйүүргэ туһаайыллыбыт судаарыстыбаннай бэлиитикэ төрүттэрэ бигэргэммитин эттэ. Саха сиригэр 135 араас омук бэрэстэбиитэллэрэ олороллор, онуоха бүгүн биһиги иннибитигэр төрөөбүт тыллары харыстыыр уонна киэҥник тарҕатар, сыыппара технологиятын үйэтитэр булгуччулаах үстүрүмүөн буолалларын ситиһэр сорук турарын тоһоҕолоото. Оттон бүгүн тыыннаах тыл диэн үөрэнээччилэргэ кэпсээни ааҕыыга күрэхтэһии буолла. Бу түһүлгэҕэ 97 оҕо кыттар баҕалааҕыттан Алтона сүүмэрдэнэн түмүктүүр көрүүгэ Саха тыйаатырыгар кэллэ. Ону дьүүллүүр сүбэ уһуйааҥҥа сылдьааччы, кыра уонна үрдүкү кылаас үөрэнээччилэрэ диэн тус-туспа сыаналаата. Кэпсээн ис хоһоонун тиэрдэллэрин, тылларын-өстөрүн иһиттэ. Оттон үүнэр көлүөнэ уу сахалыы саҥардын, ийэ тылын ытыктаатын, харыстаатын диэн Таатта хаһыат сүрүн эрэдээктэрэ Галина Полускина көҕүлээн, Ааҕыы түһүлгэтэ ахсыс сылын ыытылынна. Бу сырыыга оҕолор саха классик уонна аныгы суруйааччыларыттан быһа тардан аахтылар. Кыралар 2-3 мүнүүтэ, улахан кылаас үөрэнээччилэрэ 7 мүнүүтэҕэ тиийэ кэпсээтилэр. Кэпсээн диэн ото киһи санаатын саалан этэригэр саамай көмөлөөх буолла тылын тылын байытар. Ону сэргэттэн ааҕыы эйгэтигэр сыстар. Бастакы кылаастан саҕалаан баҕаран туран, бэйэлэрэ көрдөөн туран, булан туран кыттар оҕолор бааллар. Онтон наһаа үөрэбит. Бу тыл эйгэтигэр, төрөөбүт тылларын таптыыр буолан, ааҕыы эйгэтигэр киирэр буоллахтарына, ол биһиги оттон үлэбит түмүгэ диэммин көрөбүт. Ааспыт 2025 сыл Нам улууһун бибилэтиэкэрдэригэр үтүө түмүктэрдээх, чаҕылхай ситиһиилэрдээх буолла. Үлэ үөһүгэр сылдьар улуус бибилэтиэкэрдэрэ түмсэн, үүммүт сыл соруктарын торумнаатылар. Уһулуччулаах судаарыстыбаннай политическай деятель Илья Винокуров төрөөбүтэ 130 сылынан тэрээһин төрөөбүт нэһилиэгэр ыытылынна уонна кини аатын сүгэр түмэлгэ экскурсияттан саҕаланна. Бу эйгэҕэ бэриниилээхтик үлэлии, хамсыы сылдьар дьон бэлиэтэннэ. Намнааҕы кииннэммит библиотека ситимигэр 20 филиал баар, онтон уона өрөспүүбүлүкэ уонна федеральнай таһымнаах буолары ситиспитэ. Намнааҕы киин модельнай библиотека 96 сылтан Николай Аргунов аатын сүгэр. Кини төрөөбүтэ 90 сылынан Старт года Рыкунова биллэрилиннэ. Хас биирдии нэһилиэк библиотекатын үлэһиттэрэ тэрээһиннэргэ бары кыттыһаллар. 2024 сылга бу библиотекам Илья Дорофеевич Винокуров чаҕылҕан аатын сүктэ. Онтон быйыл 2025 сылга модельнай библиотека статуһун ыллым. Маннык көдьүүстээхтик биһи үлэбитин 2026 сыллааҕы үлэбитин саҕалаатыбыт. Оннуттан эрэниэҕи баҕарыллар бу биһиэхэ саҥа тосхоллор, саҥа сайдыыга үктэллэр биһигини кэтэһэллэр. Төрөөбүт тыл күнүн чэрчитинэн киин куораттааҕы Смарт библиотекаҕа саха тылын уонна литературатын декадатын түмүгүн таһаардылар. Программаҕа саха бастакы суруйааччыларыттан биирдэстэрэ Николай Неустроев аналлаах стендэ үөрүүлээх арыллыыта, сахалыы саҥарар робот библиотекэри билиһиннэрии уонна да атын тэрээһин былааннанар. Ону таһынан Смарт библиотека иһинэн төрөөбүт тылы үөрэтэр киин үлэтин саҕалаата. Төрөөбүт төрүт тыл, сурук-бичик нэдиэлэтэ уопсайынан куорат үрдүнэн библиотекаҕа барыларыгар филиалларга арааһынай тэрээһиннэр аастылар, уроктар, библиотечнай уроктар, мастер-класстар, араас кинигэ быыстапкалара турдулар. Уонна оттон бу бүгүн олунньу 13 күнүгэр биһиэхэ Смарт библиотекаҕа буолла буола турар Николай Денисович Неустроев аналлаах истиэндэ арыллыыта. Сонуну салгыыбын Ленскэй оройуонугар Ленскэй Пеледуй хайысханан Умнас кыһыҥҥы айан суолугар транспорт уйугун 30 тоннаҕа диэри үрдэттилэр. Бу хайысханан суол болотунатын техническэй туругар форсаж тэрилтэ эппиэттээх. Суол-иис салалтата суоппардары бигэргэммит уйугу тутуһарга, итиэннэ суол бэлиэтигэр болҕомтолоох буоларга ыҥырар. Өрөспүүбүлүкэтээҕи психологическай киин исписэлиистэрэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна дьиэ кэргэттэрин өйүүрү салгыыллар. Ааспыт нэдиэлэҕэ Саха сиригэр уонна Ростов-на-Дону куоракка 600 байыас уонна кинилэр чугас дьоно маннык көмөнөн туһанна. Психологтар 700 дантан тахса тус уонна бөлөҕүнэн консультация оҥордулар. Дьокуускайга байыастар ийэлэригэр аналлаах «Терапия искусством» диэн саҥа программа үлэтин саҕалаата. Ыйга иккитэ сүтүктээх ыал ийэлэрэ терапия искусством диэн программаҕа ыҥырабыт. Дьарык сыала-соруга психоэмоциональнай туругу өйөөһүн уонна бөлөҕүнэн ыараханы туораан буолар. Дьарыктарга 31 91 09 нөмеринэн суруттарыаххытын сөп. Бу телефонунан үлэ чаһыгар эрийэн суруттаран баран консультацияҕа кэлиэххитин сөп. Улуустааҕы филиалбытын ситимнэрин билсиэххитин эмиэ сөп. Онтон ураты күнүстэри-түүннэри телефон доверие үлэлиир 8 800 135 биэһин. Спецоперация хайысхатынан уонна атын кризисный туруктаах көмөбүт босхо псевдонимынан аттаныаххытын сөп. Тохсунньу сүүрбэх сыс күнүттэн Ил Дархан Айсен Николаев уурааҕынан өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн баһаар утары ураты режим биллэриллибитэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар сыл саҕаланыаҕыттан алта баһаар таҕыста. Майатааҕы баһаар утары судаарыстыбаннай сулууспа үлэһиттэрэ олохтоох дьаһалта өйдөтүү, сэрэтии үлэтин профилактическай рейдэлэри быыстала суох ыытар. Маны сэргэ автономнай баһаары сэрэтэр тэриллэри туруорарга ыҥырар. Бу курдук улахан тыаһы-ууһу кыра да буруону ылан таһаарар АДПИ ол эбэтэр автономнай баһаары сэрэтэр тэрил буолар. Улахан тыастаах түүн ортото тыаһаан дьону уһугуннаран иэдээнтэн киһи олоҕун быыһыыр аналлаах. Батарейкатын олордобут. Маннык просто олордуллар. Бастаан холбоотоххото маннык тыһыаҕа, маннык улаханнык тыһыыр иккитэ. Билин эсибиде тыһыаҕа. Тыһыыр кэмигэр оннук олордоон кэһэр батарейкатын маннык көстөр, простой. Олоттугут. Онтон крышкатыгар икки хайаҕастаах буолар, шуруп кэннэрэ, потолокка, кухняҕатыгар, потолокка или хосторго иилиэххитин сөп. Уонна ол онно маннык боростуойдук гынан баран иилэн кэбиһээт бүтэр манан. Майаҕа баһаары утары судаарыстыбаннай сулууспатын уонна олохтоох дьаһалта үлэһиттэрэ нэһилиэнньэҕэ уоттан, баһаартан сэрэхтээх буолуу, өйдөтүү-сэрэтии үлэтин, профилактическай рейдэлэри быыстала суох ыыталлар. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн безопасный гараж уонна жилище баһаартан сэрэтэр эпэрээссийэ ыытылла турар. Бу манныгы туруораргытын сүбэлиибин. Кырдьаҕастарга оттон элбэх оҕолоохторго быдан туох сэрэтэр үчүгэй туһалаах адипи диэн буолар сүбэлиибин. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар сыл саҕаланыаҕыттан алта баһаар тахсыбыта бэлиэтэммит. Баһаар сүрүн биричиинэнэн буолаллар. Биир розеткаҕа элбэх электрическэй тэриллэри холбоон нагрузка үөскэтии, аһаҕас уоту сэрэҕэ суох туттуу, кыра оҕолору көрүүтэ суох дьиэҕэ хаалларыы, дьиэни сылытар мөлтөх хаачыстыбалаах оҥоһуулаах электропордар, ол курдук тендер, пушкалар, Ирдэбилгэ эппиэттээбит оһохтор замыкание үөскэтиилэрэ, уот ситимин эргэриитэ, дьиэҕэ уокка туттуллар техникалары сэрэҕэ суох туттууттан уонна маны тэҥэ арыгылааһын түмүгэр ситэри умуллубатах табахтан баһаар тахсар. Судаарыстыбаннай сулууспа үлэһиттэрэ профилактическай рейдэлэри тэҥэ АДПИ хас биирдии дьиэҕэ баар буоларын ситиһэргэ үлэни ыыталлар. Олохтоохтору АДПИ ылан дьиэҕэ гаражка туруорарга ыҥыраллар. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Өрөспүүбүлүкэтээҕи харах балыыһатын эмчиттэрэ кылаабынай быраас Иван Луцкан салайааччылаах Үөһэ Дьааҥы оройуонугар үлэлииллэр. Манна исписэлиистэр катарактаҕа отучча операция оҥорор былааннаахтар. Оройуон киин балыыһатыгар тэйиччи сытар нэһилиэнньэлээх пууннартан пациеннары аҕаллылар. Бу иннинэ хирурдар эбээн Бытантайга 27 киһиэхэ операция оҥорбуттара. Аны кэлэр нэдиэлэҕэ медицина көһө сылдьар десана Бүлүү бөлөх улуустарыгар үлэлиэ. Эбээн Бытантай улууһун Кустуур нэһилиэгэр саха боруодалаах аҕыһын төбө ынах ханаллаах хотон тутуллуо. Бу туһунан тыа хаһаайыстыбатын миниистирэ Артем Александров бырабыыталыстыба отчуоттуур мунньаҕар иһитиннэрдэ. Кини этэринэн, күн бүгүн бырайыак уонна симиэтэ докумуона бэлэм. Эбээн Бытантай улууһугар саха ынаҕын сэдэх боруодата киэҥник тэнийбитэ биллэр. Оттон бырабыыталыстыба отчуота улуус үс нэһилиэнньэлээх пуунугар буолан ааста. Ол курдук оробуочай бөлөх Кустуур, Дьарҕаалаах уонна Баатаҕай алыытын олохтоохторун кытта көрүстүлэр. Типография үлэһитигэр оробуочай кинигэ кумааҕы уонна кырааска эрэ буолбатах, бу кини илиитинэн айан таһаарбыт устуоруйаны кэпсиир үлэтэ буолар. Алексей Максименко Гагарин аатынан типографияҕа үлэлээбитэ ыраатта. 20 сыл иһигэр кини переплет сыаҕын маастарыгар тиийэ үүннэ. Күн бүгүн манна баар оборудованиены биэс тарбаҕын курдук билэр. Уонна сылтан сыл бу эйгэҕэ билиитин хаҥатарга, өссө сайдарга интэриэһэ, таптала уҕараабат. Валерий уонна Антонина Дьячковскайдар дьоҕус корнепластика түмэллэрэ иккис сылын үлэлиир. Валерий Моисеевич Горный улууһун норуотун маастара, үс сүүстэн тахса үлэ ааптара, регион уонна норуоттар икки ардыларынааҕы быыстапкалар кыттыылаахтара. Кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Дьячковскайдар музейдарыгар 270-тан тахса араас үлэлэр быыстарыгар тапталлаахтарга оҕо күүтэр дьоҥҥо аналлаах туспа миэстэ ананан турар. Манна турар оҥоһуктар барыта айылҕа матырыйаалыттан бэс уруттан оҥоһуллубуттар. Дьон корнепластика музейыгар аҥардас бу үлэлэри көрөөрү тутан-хабан, имэрийэн, ийэ, таптал кутун иҥэринээри кэлэллэр. Көрөргүт курдук, бу кини буоллаҕына бу кэнники кэмҥэ үксүн таптал, дьиэ кэргэн, оҕо кута диэн туох темаҕа үчүгэй баҕатык талан булан үлэлиир. Бу үлэни көрдөххө буола мин саамай этэрбинэн таптал чыпчаала диэн үлэ бу. Эһи көрөргүт курдук, аны бу маннык эргитэн истэххэ буоллаҕа, холобур, бу эр киһи уонна дьахтар сыһыаннаһыылара хайдах курдук сыстан олороллоруй бэйэ-бэйэлэригэр кинилэр таптаһа олороллор дии. Оттон ол тапталларын түмүгэ бу кэнниэ өссө кэлэр диэн. Бу буоллаҕына оҕо кута диибит. Оҕо кута уонна бу сүрэх. Маастар бүтэһик үлэлэриттэн биирдэстэрэ «Таптал кута» диэн дьиэ кэргэн дьолун, үйэлээх тапталын бэлиэтин оҥоһуга буолар. Бу мотурун, эргэ мотурун миэхэ дьоннор аҕалан биэрбиттэрэ. Туохтан мин оҥорон таһаарыаҥ дуу диэн. Ону буолла бастаан көрөр барыттан туохтаах бу барыта маннык хара уурбу. Онтон ууран көрөн арай өйдөөн көрбүтүм манна кыыс сирэйэ баар эбит, таххар эбит. Тугун даҕаны кыратык ууһан көннөрөн биэрдим. Бөттүм буоллаҕына, бөттү атын маарыннаабат этэ, ол иһин буолла бу. Уол райын таһааран тугу маннык үлэ таһаарбытым. Кэннин тутуһар идэтинэн онно өбүгэлэрэ, ийэлээх аҕалара уонна үөһээ өттүгэр аанньаллар оҥоһуллан ойууламмыттар. Валерий Моисеевич дьон ыраас тапталын остуоруйаларын таһынан айылҕа оҕолорун кыыллар тапталларын эмиэ уратытык бэлиэтии көрөр. Ол курдук, коллекциятыгар туруйалар крокодил мас көтөрдөрүн таптаспыт паараларын хомуйбут, эбизээнэлэр страустар дьиэ кэргэттэрэ кытары бааллар, ураты кэрэ, үйэлээх тапталы көрдөрөллөр. Валерий Моисеевич оҥоһуктара уопсайынан бу холобура дьол тааһа, ийэ кута, таптал кута оҥоһуктара бу барыта цикл курдук буолан эрэр эбит. Онон оттон инникибитигэр даҕаны өссө маннык курдук бу темаҕа оҥоһуктары көрүөхпүт диэн эрэнэбит. Рассеяна Сивцева, Михаил